Luke chapter 17 khou tei, Luke 17 tuang verse 21 khou tei ruina aniu how puni. Akai Nruangmei tuang lat sinmei pang ruina, nang lung khou, twni ni, nang lung khou Ravguangc guangcdic tei nai the twna hyloumei tuang bam khou tei ruina, topic swna lapatna God's Kingdom twmei tuang lam khou mata khat muayna kathay ncham khou. Verse 20 khou tei ruina, 20 khou tei ruina pathau khou ni e. Luke chapter 17 tuang verse 20 khou ta. Kumna sa e. Kaniw dungc kaduai bammei dang, dungc kaduai bammei ding khou tei Pharisimei nunc ruina guang lana Jisu Khrista khou kumna nthan e twna sa e. Poubauhmei, nang guangcdic kiu tabui ganv khou guang nina cho? Twna Pharisimei nunc pang ruina Jisu Khrista khou kumna nthan khou e. Pharisimei nunc pang hei talinna kha, talinna twni, katitna twni ni. Katitna twmei na kingaymei kum the. Katitna kha, ntai la sa tha heipa ramh khe swmei. Aram dailuangmei la sa tei thei, hei over smart twmei ta khwan e. Aram dailuangmei la sa thei kaluap maimei twna sa e. Nruangmei la ling khwan e. Hei, tina khou over smart twmei ti ha, lat baih baihmei ni phu zau e, kan Nruangmei la khou phu taw mak ge. Kaluap maimei twmei hei, talin na guang tang maimei kha re twna chak paloumei tuang nai. Kumna hei nunc pang hei, talin na kha, katin na kha kaluap mai lana, Jisu khou nthan tuang e na si kaniw hei, nde mai na. Ravguangc guangcdic hei tabui nunc guang nina cho, twna nthan tuang. Hei ganv khou tei Jisu Khrista rui kumna dau khwan e. Ravguangc guangcdic guang nimei ganv kiu, aniu Nruangmei tuang Bible simei nunc pang ta howlou puni. Thay ta khan khana twna hylou puni khou tw rui na. Tiki English la khou rui saloumei rui na, with observation. Twmei thu, hei tuang bu khou hei, sa e bu than pat da the, bu thei da the, amei tei zuk hei zu luai kan the, tingkum hei zu luai kan the, twna nangniw rui na kakhatna thayna bammei, thayna bammei lungc khou tei kamei hei guang ni tuang rap mak ge. Twna sa e. Kumna nchuina khou ta kumna sa e, nangniw hei khou tei bam the, rammei tei hei twn tei, hei thaeng tei bam the twna nangniw ni kumna sa ni tuang ni rap mak ge. Tiki Ravguangc guangcdic hei nang lungc khou bam the, twna sa e. Akai Nruangmei la khou hyloumei tei nang lungc khou twmei ta. Ki English la khou rui kumna sa ba, within you, ram mak ge ta among you twna sa e. Khou ta, katina kha akai Nruangmei la khou tei lan maimei saek na khou ne twna chak palou e. Bible study kummei si twna ni khou tei asaekc kumna nangniw khou salou nimei tuang nai. Ravguangc guangcdic hei alungc khou nang lungc khou bam tuang rap mak ge. Tiki nangniw pang khou bam the twmei tuang point de khou tei sa bammei ta. Kalam ki thu, khou hei question than bammei hei context hei. Pharisimei nunc pang, Jisu Khrista ta lwmmei pang, Jisu Khrista hei Messiah e twna thayloumei nunc pang rui na, Jisu Khrista khou nthan tuang e na se. Heikum di bi zaeng khou rui kaniw lungc khou Ravguangc guangcdic hei nai nuh mak ge. Greekmei la ni sa pang khat tu khou ta. Greekmei la sa ni sa puni. Hei khou hylou bammei hei, nangniw lungning khou, ram mak ge thei, nangniw lungthu khou, nangniw lungc khou bam e twna sa ne tu khou ni thei. Entos kardia sas twna hy kan ni tuang khou ni na Greekmei tuang Bible khou. Ravguangc Jisu Khrista rui samei ganv ni tuang la ta sa kan ni tuang. Tiki estin sas twna hylou e na, kalam tu, nangniw pang khou Ravguangc guangcdic kiu bam the. Ravguangc guangcdic kiu ai the. Jisu Khrista hei nangniw pang khou tei bam the, nangniw ni ata laalou nuh the. Twmei tei Ravguangc Jisu Khrista rui khou tei kaniw khou tei mundawna sa pi tuang e, na salou ni pi tuang the. Hei tei point khat the. Akhat rui na tabui zaeng khou na nang lungc khou hei nai nuh mak ge twna sa tang twmei ganv khou. Ravguangc guangcdic twna sa bammei hei. English la rui sa dat bi ganv khou unmovable noun. Puatchai akhat kalung nuhmei puat de na se. Ai bazar pani e. Bazar pare. Bazar aniu daeng khou guang mak ning e la. Aniu rui bazar patak khang de na. Gian ta pung e twmei nunc gay e. Hei tei kum tuang de. Ravguangc guangcdic khou tei aniu rui kam gulou khang de. Tabui zaeng khou Ravguangc guangcdic lungning khou tei gulou ni na. Hei zaeng khou na khou ai hylou bammei hei. The kingdom of God, Ravguangc guangcdic hei, nangniw pang khou tei bamlouna bam the. Nangniw khang lamclouna bam the. Nangniw khou tw ruina step akhat laa lana, phay kam akhat laa lana, kam karap tu khang a di the twmei tei Jisu Khrista rui khou tei mundawloupui tuang e. 22 khou tei ni kum palou zauc khou, hei ganv khou kum bam tuang e na se, Pharisimei nunc pat kahulouna Jisu Khrista hei pary rana kaniw teaching sw bam tuang e na, dinclou bam tuang e na, kanak khat tu da khou hei twn pat hei karih pat da lana kamei ruina ziap nunc pat khang sa de hei na. Khou tei sa de re, The days will come when ye shall desire to see one of the days of the Son of Man, and ye shall not see it. Nangniw kaganv akhat guang puni, hei ganv khou kiu ai ruina nangniw lev bam chammei ganv tei kahaw lana, tabui nungc kummei ganv tei ariu dat puni chuni twna nangniw ruina machunna bam puni ke kummei ganv tei nangniw mphang ni tuang ramh mak khe. Sa tuang e. Khou tw ruina dinc thanloumei kaba tha, Ravguangc guangcdic nangniw lev bam chammei ai hei nangniw khou rui theilouna tingkauh ta dat kan puni. Kaniw hei mik tiat tuang, mik how ti mak nga hei khou nthan thiak theng a salou tuang the. 23 tini paan swlou da ni e, And they say to you, See here, khou hei zauc o, hei twn de tat kho twna kaniw ruina Ravguangc guangcdic rammei tei Jisu Khrista bam e twna sa bi ganv khou tei nangniw tat riu de twna nthan thiak theng e. Ravguangc guangcdic hei aniu pang khou naina bam the. Aniu hei Jewsmei nunc pang kum bam tu ni, Pharisimei nunc pang kum lana Jisu Khrista lena bam cham bam chamna Ravguangc guangcdic khou gut tang mak bam tu ni. Aniu ni asai Bible puan lana ravkai tat lana Ravguangc tuang lu swan lana Jisu Khrista hei, atau hei, tingkauh khou rui kai dat bi ganv khou aniu kathai lay ta ngam puni da twmei tuang question akhat khatna hei meic guayna khou thanlou ni pi tuang the. Hei tuang pary luan khang ai illustration tu kummei si twna Bible bam asaekc sai khou kumna zauc sw kai khou, reymei khou Matthew chapter 19 khou ta ai zauclou ni e. Matthew chapter 19 tuang verse 16 khou ruina kumna pa kai tu tha how puni. Matthew chapter 19, chapter 19 tuang verse 16 khou ruina kumna hi kalou e. Khou tei tu kumna sa ba tiki neih khat hei Jisu Khrista daeng khou ai chabuan akhat lungc gaymeipu hei guang hina se. Guang lana kamei rui sa e, Uza, uza hei nrungc la hei de, uza rui ntai la de. Nrungc la khou ruina dinhpouc twna salou puni. Ki English khou ruina hi nthan thiak theng hyloumei tu kum ba tiki, Good Master, gaymei dinhpouc. Akai tuang nrungc la khou tei gaymei twmei ta omit sw kan den the, laganv kan den the. Gaymei dinhpouc, tingsaengzaeng panty laatow nimei kiu tabui kumhmei thiak khou rui laatow nina cho? Twna kamei rui nthan tuang e ta. Tabui thiak khou ai laatow punina cho twna sa rap tu khou Jisu Khrista rui kakhou tei muang daw ta lana sa khwan nina, tabui zaeng rui nang ata gaymei twna kau bam ta? Kandih nam ruc khou gaymei twmei akhatna di ke, hei kiu thu Pu Ravguangc de twna kamei rui sa na. Jisu Khrista rui khou dawmei question ha, kamei rui daw damei answer hei tricky sw hak tu. Answer tiki question. Nang kummei tei thei ata hei Messiah e twna laalouna sa bam tuang hei ni. Nang rui ata gaymei dinhpouc twna sa bammei hei kummei thei, ata hei nang Jisu e twmei lwm the ni. Twmei question ni tidan zut, answer ni dawlou twmei tuang thiak khou sa bam tuang e. Tiki khou Jisu Khrista tuang dawmei thiak ta interesting sw si e khou a. Kumna sa e, kummei thei gay the. But if thou wilt enter into life, karuh hang tw ruina, nganvpu tw rui nthanmei tw ruina, tingsaengzaeng ringhmei kiu tabui kumna ai mphang nina cho twna sa tuang. Jisu Khrista rui khou sa damei ruina, nang ringhmei khou kiu gut ni e tw thei, kariak latdanv guayna tei hei piu nina de twna sa tuang. Heipu nganvpu hei ni kamei lungc gay e, kasin kalanv pey nai e. Kum timei thu kamei ni kaluapmei ta san the. Kaluapmei ta mukna plak khe twna, lungc gay the. Over smart sw damei sa hina kamei ni khou a. Alauna daw ruina, ai hei tuang guay, kariak latdanv guayna hei ai piuna guang tuang di the. Tau tau ni ai piuna bam tuang di the twna daw ta tuang. Kummei tei Jisu Khrista rui sa, gay the, gay the, kummei tw thei, nang syan nang lanv, nang kai nang sam naimei guay tei nang lungcsi lungcraumei guayna khang tii pat tho twna salou tuang. Sa bi ganv khou tei heipu ta ruina, kapy nkhum keyna ngang ni ngang thau da ngam mak nga Jisu pam khou ta ruina kamei tat pat du dat kan e twna sa e. Khou ruina ai rui phungc guang nimei tha, Heipu hei, tabui kum di thei ai Ravguangc guangcdic gu tang nina, gu tang nuh punina cho twna Jisu Khrista daeng guang an than tang tuang e na se. Jisu Khrista Ravguangc guangcdic gu nimeipu, Ravguangc guangcdic phungc tanglou nimeipu Jisu Khrista ta kiu kamei gu tang an thanlou the, guna howlou the, gu lana kamei lat kachu towlou the. Tiki kamei katuang kasian kalan, katuang chingkhiumei azuh tei kamei kahawpui zaeng khou na Ravguangc guangcdic khou tei gu ngam mak kamei ngalanna han dat kan e. Aniu tuang phuamling pang khou e, Khristianmei nunc pang khou e, meic asaekc tho katuang kasian kalan di hei, hei di kam mak kahaw lana, Ravguangc guangcdic tuang lam khou e chuna chu lana gut tow lak nimei mpeyna kha nai e. Heipu lungc gaymei kumhmei hei aniu tuang society khou ni nai mak tu nuh makpui zaeng khou rui heikumna naina bam e twmei heikumna tiningtowlou ni pi tuang the. Aniu pang khou ni naina bam tu ni Ravguangc guangcdic lam ra ra lana, Ravguangc guangcdic tuang pary aniu king king lana, Ravguangc guangcdic tuang lu aniu swan swan lana, Ravguangc guangcdic gu tow lang a bam tu ni twmei hei ni aniu kakhan kalou khang ge nai e. Ravguangc guangcdic gu nimei twmei hei step akhat na kha aniu lou karap tu khang na de. Illustration akhat ni zauc da mei khou, John chapter 18 khou tei rui na, Pilate twmeipu e, meic guayna chuna bam e. John chapter 18 nung verse 13 khou ta, verse 33 khou tei rui na kumna hylou aniu pa tow puni. Hei tuang pary luan tei rui kumna sa e. Rommei sipai nunc pang rui na Jisu Khrista tei hei nim the. Nim lana bai kasilou the. Kumlana atau thu latzan kai khou kata phungclou tuang the na. Latzan kai phungclou the. Hei ganv khou hei Pilate twmeipu hei gut tuang the, kamei hei guang de, kapuan karai piu chui rihna piu bam kan e twna ai lwm gay. Kalina kha kamei ni proud swmaimei tuang ni nai kan e twmei ta ai lwm gay. Kumlana kamei hei ta gut tuang the, ta gutmei ganv khou tei Jisu Khrista khou kamei rui kumna than nina, nang kiu Jihudimei ramh mak tei Jewsmei guang e a? Are you the king of the Jews? Na Pilate rui than tuang the. Khoutei Jisu Khrista rui de, nang tabui khou rui thayna, nang lungning sing khou rui patna than tuang ni, tabui thiak khou rui nang hei tuang lat rui chuna khou than tuang cho? Pilate hei kalung puammei na khou ta, ai Jewsmei na ni, nang ata kumna than bam kha. Nang mei nunc pang rui na nim a, akhatni muhzwng nunc pang rui na nuh ni mak a, nang rui guang e sa twna tigulou tuang the ki. Khoutei sa e. Verse 34 khou ta kamei rui kumna daw kan the. Jesus answered him, Sayest thou this thing of thyself, or did other tell it thee of me? Meic rammei rui na nang khou salou puna, ai hei guang e twna nang sa pat tuang ni, kumna tei nang lungning khou rui pat tuang cho twna sa tuang e. 35 khou tei rui na kumna hylou de re. Pilate answer, ai Jewsmei ramh mak ki, nang ata tabui zaeng khou rui kumna than bam tuang cho twna sa e. Khoutei Jisu Khrista rui kumna sa e, atuang guangcdic thu heipu kandih hei ramh mak ge. Hei tuang guangcdic hei, atuang guangcdic hei kandih e de tw bam khwan e tw e tha. Amei nunc pang ramh mak the, abangc nunc pang thouc key lana, kaniw rui na rih sw lana ngam lana ai guang twna lungc mak kan ni tuang de. Kumna sa e na kamei. Tiki, aguangcdic hei, hei khou rui na du ramh mak khe. Na na kha bam the, twna salou e na se. Heikumna sa rap tu di khou ta Pilate rui na daw de rui na, reymei question ta tha kamei rui sa e. Nang hei Jihudimei guang cho twna than tuang. Tiki kaneimei question khou tei rui na kamei rui sa ra tuang, nang kiu guang cho? Tw de hei na se. Kamei rui na daw nchumhna daw di khou thu, Pilate nganvna khoutei nervous ta pi za di the. O, nang hei guang chang di the ke, nang hei guang the twna sa tuang the. Hei zaeng khou rui Jisu Khrista hei aniu meic guayna tuang guang e twna sa bammei ta, nang tuang guang the, atuang guang the, kandihmei guayna tuang guang kiu Jisu Khrista e twmei ta Pilate kamuang kahak rui sa pat kan the. You are the king twna sa. Khoutei Jisu Khrista rui kumna daw kan bo, nang muang kahak rui sa pat hei cho, ai hei guang kiu the. Khoutei Jisu Khrista rui kumna daw kai da re. Ai rui na heikumna ryanra ryanriulou khang rui na heipui kandih khou guanglou bam tuang e. Ai hei nchumhmei kiu e. Nchumhmei ta sakhi sw khang rui ai hei guang bam tuang e, twna Jisu Khrista rui sa. Samei ganv khou ta Jisu Khrista rui kumna sa nsuklou de re, ai hei nchumhmei e, nchumhmei ta sakhi sw khang ai guang bam tuang e. Kumlana akhou bammei nunc guay rui na, nchumhmei khou bammei nunc guay rui na akhwan hei thay e, twna sa. Khoutei Pilate rui na kamei hei Kamik rammei thei kamei hei gian ta dat mak khe. Kumna kamei rui sa e. 38 khou ta aniu zauc nchamna nuh e. Pilate said unto him, What is truth? Nchumhmei twmei kiu tabui chu ne? Nchumhmei twmei kiu nai dina chu ne? Twna kamei rui nthanlouna kamei ta pat kan e twna sa. Aniu Christian sw bammei nunc guay hei neihla bam khou nai. Bumaengh Nthanmei rui na aniu lungning mik hei tiirak palou tuang. Aniu mik hei tiirak palou twna Jisu Khrista hei Messiah the. Apaap khou rui na kuaklou ngammeipu, ata guloumeipu kiu the twmei how pat lana sa e, aniu ravkai khou dungc mak ngai tuang de. Kata kalum bam tuang de. Heikumna khwan e tw thei aniu ni mik tiat lana kala sa kamei lungc gaymei nganvpu tei kumna Jisu Khrista ta ariu tangc lana guangcdic khou nimei lam thayna than tangc lana gut mak ta ta kamei kum. Pilate kahak rui na Jisu Khrista ta kamuang kahak rui lak kachu taw, kamik kahak rui how, tiki Ravguangc guangcdic lam thay mak nga han ta kamei tei kumna aniu lungc mak kani tuang de. Tiki Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei rui na aniu mik hei tiirak palou tuang. Kum tina asei hei Ravguangc ta kalum khang twna meic guayna guang kaduai bam tuang e. Ravguangc guangcdic tuang lam hei, Ravguangc guangcdic hei nangniw pang khou naina bam the. Tiki meic asaekc thu kam gu tang ngam mak bam e. Meic asaekc thu gu tangna bam e. Ravguangc guangcdic tuang ram gay ki tabui kum si cho? Ravguangc guangcdic gu tangmei tuang suaihiam ki tabui cho twmei ni matak khatna zauc khou ta maansei ganv nai tuang lam thu zauc kan the. Kam gu ni sini kam gu tang ngam mak han ta kan the. Nchumhmei ta howna howna nchumhmei ta la ngam mak ta ta kan the. Tiki ganv khat khou nai e, nchumhmei ta howna kam gu lana suaihiam lou taw kan. Luke chapter 8 tuang khou tei aniu pa zauc khou. Luke chapter 8 tuang khou tei verse 44, 43 khou tei kumna aniu how puni. Maansei ganv khat pui khat, tingkum 12 zay tana bammei pui, Jisu Khrista daeng khou guang kanmei tuang pary tei aniu how e. Kamei hei tingkum 12 zay tat tipui zaeng khou rui na kamei hei mbaanv pumc khou ni kamei nsuan the. Mbaanv pumc khou kapumtan mak khe kamei hei. Heikumna na Bible khou Leviticus khou tei ni kumna hylou e. Ntumei akhat rui na zay kumna tat kanmei tuang nai tei kamei hei society khou rui na mphuammei puat akhat di the. Kata hei laa thaulou dat nuh mak khe twmei tuang ni hyloumei tuang nai na se. Heikumlou tipui zaeng khou rui na kamei hei society khou ni, kamei ta charuangc khou ni kamei gu dat ngam mak khe. Kamei hei meizakmei rui padikna na lungc bam tuang ni the. Hei twna ram mak kamei hei sw nuh the, Bible rui hylou e. Kasian kalan naimei guay zuanc ganv lana kamei hei doctor azuh daeng khou ni tana ravzauc ta the twna sa. Kapumc si the, society rui laalou dat mak khe, kasian kalan guay amai ngam the. Akhat rui tabui khou kamei suai dat di bo twmei khou aniu how patmei ha. Kasian kalan amai ngam the, kapumc swan the, society rui laalou dat mak khe. Heikum timei thu kamei hei wakhan mpeyna kha sw the, wakhan ryanra the. Aniu marak ra khou sa rap ning so, 99 di the ta. Half ni kara khou sa rap so. Kumna ta 100% bu hei ta twmei ni sa rap na. Hei tei kumna mi za de hei, heipui hei mental problem, depress. Kakhou neihlamei ni khat sini mak, ryanra hang heipui lungc bam tuang e na se. Ai rui salou nimei tha, aniu tuang kandih hei ni, aniu nruangmei zat hei, ramh ngai thei, aniu chingmei maansei nunc pang hei, zingmei khou heipui kumna ryanra hak nga katham ma lungc bam tu ran de aniu hei. Aniu pupouc tuang pary hei, nking zauc khou, pa zauc khou, kaniw hei zingmei khou katham tu bam tuang de tiki, Jisu Khrista khou lwmlou tipui zaeng khou na kaniw hei gaanhmei khou gu the, gaanhmei khou gu tipui zaeng khou na asei hei aniu ni mik rak pana hei tuang standard khou lungc bam tuang e twmei salou nimei tuang the. Heipui tuang pary tei kumna round sw kei da khou, kamei hei lwmmei hei nai tuang. Parymei ramei rui sam tha kamei chuloupui za. Jisu Khrista twmei pu hei Messiah e tw tu ni. Mei sa rui Messiah ramh ge twna sa bam. Gian taanv than mak khe ta. Kumna khwan sini, ai kiu ni, kakhou kiu, tat tang lana kachu zauc ni e. Tat tang lana how zauc ni e twmei lungning tei kakhou pat tuang. Heikum rap tu khou thu, society rui ata laalou dat mak khe, apumc swan the, meizakmei rui padik the, lungcsi the. Kumna khwan sini, ai Jisu Khrista kiu Messiah e tw thei, akhou taanv dai tanlou puni de, twna ai ta ni e, twna kamei tat pat kan tuang e se. Messiah tuang pumtan tei kum tina tei the Jewsmei pang ha. Jisu Khrista tei hei Messiah e twna laalou mak ge na kaniw. Jisu Khrista Messiah ramh mak ge. Tiki Messiah twmei pui guang e tw thei, now swnuhmei ta tigaylou puni. Lungcsimei guay lungc gay dat puni twmei tuang kaniw khou, gaymei rana kha kaniw khou asa nai na se, lwmmei nai na. Heikum tipui zaeng khou rui heipui hei ni kakhou lwmmei khana thu, Jisu Khrista kiu Messiah chang ni, Messiah chang mak so. Kamei kiu Messiah chang e tw thei, akhang gaymei phang puni de, ai ta pat zau ni the twna kamei pat. Mik tangui kei pang kahow e, kapi hei kamei ruina phey ruina kaduaplou lana, ramh mak e tw thei, gumbinlou lana, nkamh mak kha meic zak khang a guang kan e twna ai lwm e. Lungcsimei pui, meic rammei kumna ni hi ni ta dat ngam kam mak khe. Kakhan zauc khou, tingkum 12 zay taimei pui ruina ta gu nimei ha. Ryanra hak lana hei ding khou taw kan e twna khan pat e. Jisu Khrista tuang ministry khou ai, Jairus na pui akhat theihmei tiringlou dat khang twna ta bammei tuang chaengluan khou e na si khou. Hei da khou ta kamei rui gut the. Gut lana Jisu Khrista tuang phey tin kahi tow khat tuang de ta. Kahi tow khat lou rap tiki kakhou swnuh nau niam bam de healing de kamei mphang rap. Mphanglou khou thu kamei hei neihlamei rui padik thena se. Neihlamei rui padik rap tu khou tei Jisu Khrista ruina, thow cho, ata masai khat kahi e. Peter hei ni khou e kala tuang lat tei kumna kaluamei da san the. Oja le, ramh e the Rabbi, mansei hei zu ta bam khou e, tabui kumna hei rui kahi e, hei rui kahi mak ge twmei nang thu kumna thay ngam nina cho, thow thay ngam nina cho. Jisu rui sa e, Peter, ai thay de. Mansei ganv khat rui ata kahi e. Hei tuang lat hei chu rap twpui ganv khou heipui hei kamei ding na ngam mak khe na, pingmei ni kazauh the, neihlamei ni kazauh the, kazauh lana Jisu Khrista daeng khou kamei guang e, Rabbi, Master, ramh mak the, Poubauhmei, ai the nang ta kahimei kiu. Ai hei swnuh nau nianna bam tuang the ki, nang ta kahilou rap tu khou tei healing phang the, twna sa na se. Kading khou tei healing phang the, twna sa na. Khou tei de, Jisu Khrista ta lwmloumei, Jisu Khrista ta lattowloumei tuang ram gay kiu. Kamei healing laa rap tu khou tei meic kangdai rui kata mik tunna zauc the twna sa e. Kamei gay dat the twna tapat the twna sa e. Jisu Khrista rui meic nunc ding khou ta kata hei zay guanglou the. Ana pui le, nang tuang ram lwm paan ruina nang tuang swnuh nau nian guay hei gay suak dik ding a gaymei sw thu de. Nang gayna ta du thu de. Chunzaeng a lung thu de, twna kadihlou ndu khou na se. Hei tei de, Ravguangc guangcdic ta, Ravguangc guangcdic khou gut towmei ram gay, Jisu Khrista ta lattowmei ram gay twmei kiu hei tei de twna salou ni pi tuang the. Kamei hei kapi duna bam tuang di the, neihlamei rui padik ta kan the twna sa e Bible khou rui. Kamei hei society khou gut dat ngam mak bam tuang di the, tiki hei ding khou tei rui kamei society gut tow dat kan the na. Kapumc tuang chuan chai bammei tei ni healing phang dat kan the. Kapumc chuan chaimei tei gayna kamei taanv taanc ngam kan ni di the. Tu khang zang how ai mak nai dat kan ni di the. Ravguangc guangcdic gut towmei ram gay twmei kiu hei tei e twna salou ni pi tuang the. Aniu hei Ravguangc guangcdic khou thu gut tow the. Ravguangc guangcdic ta atuang machun ni the ta aniu muayna lungc lungc mak ngai tuang. Tiki heipui ruina chunzaenghmei laatow kang kum aniu laatowna lungc bam de. Akai kaikhunc hei chunzaengh a lungc bam de. Alungning atuang wakhan hei chunzaengh a lungc a bam de. Akai kaining kagaypu hei chunzaengh a lungcna bam de. Twmei wakhan aniu kakhan pat khan kage nai e twmei thanlou ni pi tuang the. Aniu ravkai ku tuang the twna Bible puanna tat bam. Tiki Ravguangc guangcdic khou tei aniu laatowlou chang mak ge tw the. Pilate kumlamei. Pilate ruina Ravguangc guangcdic gut tow mak kang kum, aniu ni gut tow mak nga taanv lamei. Lungc gaymei chabuanpu akhat ruina Ravguangc guangcdic khou gut ni lana karam nganv lana gut tow mak kang kum aniu ni taanv lamei. Twmei tei mungayna kha sa towlou ni pi tuang the. Tabui zaeng khou ruina Ravguangc guangcdic lam hei aniu meic guayna dincna bam tuang cho? Tabui zaeng khou Ravguangc guangcdic lam hei kathay bam tuang cho? Meic asaekc thu, Ravguangc guangcdic tuang hei tabui kumhmei thiak khou gut nina cho? Tabui kumhmei thiak khou kamv gut nina cho twmei tuang question mpeyna nthan bammei nai kan e twna lwm gay. Kadai swna chabuan pang khou, tabui zaeng khou rui tiki aniu university tat the, college tat the, uza pang rui kumna dinc bo. Ravguangc maek e. Ravguangc thu nang tuang makum mak de. Dinclou e. Uza pang ruina, nangniw Khristianmei Ravguangc naina kalum bammei tei saramhmei tuang di the. Ravguangc mei ge twna dinclou dimei thu, uza akhat rui aniu ta dinclou dimei thu, kai guang da rap tu khou Bible hei pa ni mak ge na se. Kai guang da rap tu khou hymdaih lu buk tei swan da ni mak khe na, lu pang ta swan da ni mak ge na. Ravguangc hei how ni how mak, meic lwmna tuang ram mak khe ta, kumna kapi khou nruat tu ni rammei tei tabui sw na zip ta kan ni the, rav kalum khou tini pat da ni mak kha ni. Hei ta de. Ravguangc guangcdic guang ni mak tuang. Hei zaeng khou na aniu chabuan pang question mpeyna nthan e. Tiki ai rui meic guayna khou asei wakhan akhat tii kakhatlou nimei tho. Tabui zaeng khou ruina thei kanimeipu akhat ruina kamei thei thiu la zay bam khou ta, ai thei e tw thei, tabui hang hamhmei the, tabui twn, tabui khou ta tanglou puni cho twna question than kan tuang cho. Kummei thei, thei kanimei zaeng khou tei, tabui zaeng khou ruina, aniu pastor ta ramh mak thei, deacon ta, kummei thei, ravchap ravriak khou ta lina, katinna kasini, Ravguangc tuang lam thay ndu baihmei the twmei ta kaguangc a counselling tii bam tuang cho. Akai khou na sini, asa nungmei da khou pat kan e. Anei akhat amaan kan tuang. Amaan kamei, thei thiu la la bammei da khou ta, pastor, neihkaloumei pastor ta kaguangc a counselling tiilou kan e. Tabui zaeng khou rui hei e, meic guayna kum bam tuang cho. Aniu Baptist mei ni sw e, Catholic mei ni sw de, Presbyterian ni sw de. Tabui zaeng khou rui cho. Atheist pu akhat ni kumna sa e. Ai Ravguangc khou lwm mak ge, tiki ai thei e tw thei, tabui twn tat puni cho, twna nthan tuang. Aniu chu bam puni, chu bam mak puni. Richard Dawkins twmeipu, atheist, Ravguangc mak ge twna sameipu, God's Delusion, Ravguangc hei aniu tuang makum mak de twna hymei book dai si e. Book kasu hei ti dawmei hy patmeipu, controversy sw hang a kandihmei guay rui pana ta debate sw bammei tuang book akhat e. Heipu ruina neih khat ha, Christianmeipu akhat rui interview sw tuang kata ha. Nang ki tabui sw na Ravguangc mak ge na sa bam tuang cho, heikum bam tuang cho, heikum tuang cho sa ra. Question nthan gay khou kamei nervous ta hei na se. Nervous ta rap tu khou e. English mei pang nervous ta thei, Oh my God, Jesus twna kau pat rap ning e cho. Hei tu kumna, Jisu Khrista khou lwmloumeipu ruina, Oh my God, Jesus twna kau pat tuang di ta. Ravguangc mak ge twna sameipu ruina Ravguangc zanc kau pat tuang. Hei ki tabui zaeng khou rui cho. English la sap khang thei conscience twna sa e. Aniu lungning sing hang ruina kalung hei rang khat katiu bammei nai na se. Nang thei puni, thei pi kan khou ramh bam akhat khou thu tatanglou puni de twmei tuang ramh akanmei guayna lungning khou tii patlou e na se. Heikum di pi zaeng khou rui aniu thei ping bammei ha. Tatanglou nimei bam thay ti mak pi zaeng khou rui. Hei zaeng khou rui aniu Ravguangc guangcdic lam dinc bammei ha. Aniu neih khat thei puni, thei pi kan khou saeng kaneina nai, tingkauh akhat nimei khou. Tingkauh ta nimei kiu, Jisu Khrista pana rui gu nina e. Tingkauh tuang ke Ravguangc guangcdic the, Ravguangc guangcdic khou tang nimei kiu, Jisu Khrista khou lwmloumei rui gu tang nina e, twmei tuang lammei dinc bam tuang the. Ai lwm gay, atau khou guang a dungc gaymei nunc guay hei Jisu Khrista guang namei ganv khou meic guayna tingkauh khou kanimei ra ni the. Tiki, aniu tuang ram lwm hei Ravguangc guangcdic khou aniu lungc a lungcna bam lana, Jisu Khrista khou lungc a lungcna bam lana, kathay nthaymei Christian pang swna bam ni bam mak cho, twmei tuang question hei ni ai nthanlou ni. Nkhamhliangmei khou swna ai Matthew chapter 21 khou rui pa palouna, kumna luai kan bam the. 21 tuang verse 43 khou ta kum hylou e. English la khou pa palou puni. Matthew chapter 21 tuang verse 43. Therefore say I unto you, hei zaeng khou ruina ai nangniw khou kumna sa e, The kingdom of God shall be taken from you. Ravguangc guangcdic hei nang khou ruina ai laa tat kan pun the, and given to a nation bringing forth the fruits thereof. Kathay nthay gayna ramh ka tei kathay laguangmei kandih hang tei ai ruina phungc tatna tii tat kan pun the, twna sa e. Aniu hei Ravguangc guangcdic khou bammei maansei nunc pang the. Jisu Khrista khou lwmmei nunc pang the. Lwmmei akhat swna aniu kathay nthay bam de. Bible rui nthan thiak thiak na sa e. Ravguangc guangcdic hei nangniw rui kathay nthay mak e tw thei, nang khou rui ai laa tat lana, meic rammei khang tii tat kan ni the, twna sa e. Khristianmei akhat sw thei, aniu kathay nthay ni pi za e, twmei tei kumna satawlou ni pi tuang the. Hei tuang context khou zauc khou, Jisu Khrista ruina Jewsmei nunc pang khou sa pi tuang e. Jewsmei tuang pary ni mata khat kumna zauc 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 khou, Jewsmei nunc pang di hei Ravguangc rui hei di kam mak khan nzianna kau palou pi tuang the. Tiki kaniw rui Ravguangc lat piu ti mak nga, kaniw hei Bible kaniw tuang book Hebrew khou ruina pana bam tuang de, Old Testament. Tiki Kaniw hei Ravguangc la piu ti makpui zaeng khou ruina, kaniw ti hei meic ram rui nimzay ta kan the. Han guang namei ganv khou thu, kaniw tuang Ravguangc tuang lat hei kaniw lat khou mak khe na, Greekmei lat khou han pat dat kan the. Han pat datmei tuang book tei Septuagint twna sa, LXX. Greekmei lat han pat kan the, Hebrewmei tei kaniw hei, Hebrewmei tuang book pa ni tuang e na, Hebrewmei kaniw tuang lat khou mak khe. Greekmei lat han pat kan the, Greekmei tuang lat ta han patlou tana kaniw hei sini nungaimei the bam tuang e na. Tiki kaniw Ravguangc la piu la ti makpui zaeng khou Latin khou han dat kan the ne. Lat baih baih mak han dat kan the, nkhamh liang khou English khou han kalou e na se. Ravguangc tuang guangcdic hei nang khou ruina laa ta duc kan puni de twna Jewsmei nunc pang saloumei ta. Nzaeng zaeng kha kaniw khou ruina laa duc khiat, laa duc khiat kan. Kaniw lat khou ta thu Bible hei mak khe ne. English pa bam gay tuang the kaniw. Ravguangc tuang kathay nthay u de, aniu ruina Genesis chapter 12 khou ta pa de how puni. Nang ruina kandihmei guayna khang lunghan pat ru de, nang khou ruina kandihmei guayna suaihiam laa towmei zat swna bam puni de twna salou tuang e na. Tiki kaniw hei suaihiam ramh mak khe na si. Kaniw hei Ravguangc ta lwmlou tiki Ravguangc khang lunghan pat dat ngam mak khe na. Heikum di bi zaeng khou na kaniw khou rui duc khiat, duc khiat, duc khiat ta khan. Kum bam khwan sini Jewsmei nunc pang tei hei Ravguangc rui nzianmei twmei ha, meic rammei bangc swna kaniw ta khwan sini kaniw tei hei zay guanglou dat, zay guanglou dat, zay guanglou dat tw lana 70 AD phau a Jerusalem khou kaniw tuang ravkai naina rav kalum bam khwan e kaniw. 70 AD luai rap Jerusalem khou Jewsmei tuang ravkai akhat sini mak khe. Greekmei nunc pang rui, Romansmei nunc pang rui guangna sw kamut kamei ngam pri tw kan the. Hei khou tei rui thauna kandih nam ruc khou dot akhat sini Jewsmei kandih de twmei mak kan tuang de. Aniu ruina Israel, Israel na tau rui thayna pou dam ngai den de. Israel twmei kandih khou aman kan tuang di the. 70 AD khou tei rui thau lana, Romesmei tuang guangc ruina, Herod pang ruina sa ni the. Kaniw ruina, Israelmei tuang guangcdic twmei Philistine ruc khou khat sini nai nuh mak ge twna map khou nganvna hylou mak tuang de. Ravguangc guangcdic nangniw khou laa ta kan puni twmei kachang chang laa ta kan tuang de kaniw khou ruina. Aman kan tuang de. Aman kanmei ganv khou tei aniu rui mik rak pana aniu mik how pat twna, Bumaengh Nthanmei tw ruina aniu lungc khou gu lana, aniu lungning mik hei tirak palou twna aniu rui Jisu Khrista ta laatow lou tuang ni ta. Angakmei twmei ki hei ta de. Kummei thei aniu ni laatow lana lungcgaanv pat mak bam tu ni, lungcgaanv bam tuang cho twmei question hei meic guayna khang thanlou ni bi tuang the. Aniu lungcgaanv pat bam khang ge nai e. Heikumna salou da ni e. Kaniw ruina lungcgaanv pat ti makpui zaeng khou ruina, kaniw hei mpeyna kha ryanra hak nga lung the tiki Ravguangc rui Jewsmei nunc pang ta nzianmei twmei hei 1948 kum tei kaniw independent phang na tuang e. Kaniw bammei khwan sini Ravguangc rui nzianna zay guanglou twna Jerusalem khou tei Israelmei kandih kalauna kha 1948 khou tei ruina kaniw lungc guang tang tuang e. Khoutei sa tuang e, hei niw rui guangna kan e tha ai guang da zay puni the de twna Bible rui hylou e. Asa nungmei lungc khou Ravguangc guangna puni the twmei hei scholar nunc pang rui chak palouna bammei tuang ni nai e twmei sa tawlou ni pi tuang the. Heikummei rui the, asei hei aniu Ravguangc guangcdic khou gut ni the twna lwm bammei aniu ha kathay nthaymei Christian swna bam gay de cho? Nthay bam khwan nthay, nthay gaymei Christian swna bam de cho? Gaymei tei lungclian bam de cho? Kumna Christian sw rap twna heipu pang, hei nunc tuang Christian na mak ai sw da ni mak khe na marammei sa bam gay tuang ni. Makhan, Kanglatongbi khou ta Nepali pang bam gay e. Aniu khou tei chil khou tei mata khat college khou lou tipui zaeng khou ruina, kumna tat nchamna na Nepalimei nunc pang khou tei gospel share sw ta rap e mara ra khou. Tamei ganv khou ta kumna preaching hei sw swluai lana kalumlou pun the, ramh pun the na sa de tha. Nang rui phungc guangmei Ravguangc hei makhanmei Ravguangc nei cho na kaniw rui than rap tho. Nepali pang kumna sa rap e. Nang ki Jisu si, makhan ki Jisu ro. Makhan ki Jisu di yare. Makhan ki Jisu di ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡꯁꯨ ꯆꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯟꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯂꯦ꯫ Makhan ki Jisu di yare. Hei tu kummei na, Laimnai tuang Baptist Church tuang Jisu ta tha aniu khou dinc ta diri tho twna aniu ngaengzaeng khou lung bammei nunc pang rui sana bam tu ni. Kumna hei rammei tuang Christian mak gay hak ning e de, hei rammei thiam mak ai lay lui ni e na meic rammei rui zauc bam tuang cho twmei sa ni pi tuang the. Phuamling akhatna khou bamna khat khat ta how thauna bam tu ni. Acts chapter 11 tuang verse 26 rui zauc e tha. Tabui ganv khou Christian twna kauc rey liang kan cho tw tha Antioch khou. Christian twna kau rey liang kan tuang e. Tabui zaeng khou rui kau kan tuang tiki Christianmei nunc bang hei bam kariuna khat khat ta nzian tuang, akhat khat ta titu tizanglou bam tuang, akhat khat ta nkha kari bam ta how pui ganv khou Antiochmei nunc pang, non-Christianmei nunc pang na how rap twna, as, Jisu khou lwmloumei nunc pang kumna how ai hak ning e de. Hei niw ti hei Christian twna kaulou kho twna Christian twna kau kan tuang e ne. Aniu kiu Christian twmei zanc phuak ka phungc a tabiu da. Aniu rana question than khang kage na e sa. Kaikhunc khou guang the chuzaenghmei bam da. Pui le pu le na kakhou chuzaenghmei bam da. Christian akhat swna aniu hei kum bam khang kage na e. Heikumna khwan e tw thei, aniu ruina tau e example kathumh sa kei kang kum, Pharisimei ruina, Ravguangc guangcdic hei tabui nunc guang nina cho twna salou twna, Ravguangc guangcdic tha nangniw pang khou tei bam the twna kaniw kalun thay mak nga amaan kan kum, lungcgaymeipu ruina, Ravguangc, ani tingsaengzaeng ringhmei bam gu ni e twna sa twna, hei khou gut tho twna salou twna gut ngam mak nga han dat kan kum, Pilat ruina nchumhmei Ravguangc Jisu Khrista ta kiu lat kachu tow kahak lana, nchumhmei ta kiu kamei behave ta mak lana, gian ta mak lana, nchumhmei kiu tabui cho twna tat pat kan kum, Ravguangc tuang rapture guang dat pi ganv khou e, ravkai khou dungc la dungc lana, Ravguangc guangcdic tuang pary nking nking lana aniu tingkauh tan mak nga ta lam e. Tingkauh tan kiu tu kum nina cho tw thei, meipui akhat khou e, tingkum 12 khang zay tanmeipui ruina step akhat, ai Jisu Khrista khou kiu kam gut ram nina de, kahi ram nina de twna tagut kan kum, aniu ni tagut khang kage na e twna salou ni pi tuang the. Step khatna khang de, tabui tuang step bo tiki lwmmei. Jisu Khrista hei akhang ruina Calvary Cross khou theiclou the, apaap guay sw nthanlou the, ata gulou the twna aniu muang khou rui suai pat lana Jisu Khrista khou lwmlou rap pi ganv khou Ravguangc guangcdic kagu tang e twna salou ni pi tuang the. Buddhistmeipu, Buddhism phungc patmeipu Buddha rui kumna sw kan sa kan bo. Kamei hei nchumhmei ta phu tat tuang e twna sa e. Kamei ni Hindumei dina, tiki Hindu khou tei kamei kachak pat tuang, Hindu ravchap bei si e twna kamei hei phu tat the. Phu, phu, phuna kamei thei zay kani khou tu kumna salou bo. Aniu Buddhism tuang book pa bammei nai khou ni tw thei, thay khou ni twna lwm gay e. Kamei rui sa e, aziap nunc pang le, ai nchumhmei kiu tabui cho twna phu the, ki ai phu taw ngam mak khe de. Nangniw ni nangniw khang phu tat tho twna salou nuhna thei kan e twna sa e. Hindumei ni kachai khat mei de. Gay taanv taanv tho, gay taanv taanv tho, gay taanv taanv tho, gay taanv taanv thei nang ni tingkauh ki tat bam nuh e. Tat bam puni twna sa mak e na, tat bam nuh e tw dat de na se. Karma, puanc kaluai guang dat, puanc kaluai guang dat mak khou tei nang puanc taanv bam nuh e twna sa tuang de na. Muslimmeipu ni Allah zanc khou ruina kau tat tho, kumna Allah zanc khou ruina maansei swluai gay tho, kummei thei tingkauh kai kup ganv khou liuchang gaanv rik sinaina pungna khang phang puni. Bomb phungc a suicide sw ta ngai tuang de. 75 virgins tingkauh khang phang puni twna neihlana Allah twna khou ta thei ngai tuang de kani. Ki Bible rui sa e, aniu taanv gay taanv ching ching mak ganv diu kacha, kacha twmei hei aniu nuh la ram mak khe, thow rammei la cho. Aniu tuang taanv hei ram akhatna sini ram mak khe tw tuang e. Taanv gay azu taanv ching taanv mak ganv diu Jisu Khrista rui kiu aniu laa taw mak e tw tha. Tingkauh kandih, Ravguangc guangcdic twmei kiu gu tang ngam mak ge twmei tei meic guayna khou salou ni pi tuang the. Ravguangc guangcdic gu tang nimei twmei hei Jisu Khrista paan khou aniu gu tang ngam e. Mata khat meic guayna mik tung lou khou. Aniu kandih khou lungc tipui zaeng khou ruina, kandih hei paap rui padik e, aniu paapmei maansei de. Aniu paap taanv taanna bam e, heikum tipui zaeng khou ruina, paap ruina gaanhmei hei tabui cho twmei hei tizinglou bammei tuang mpeyna kaganv ariu the aniu. Nangniw tei kumna kakhan ta, ai hei Ravguangc guangcdic khou guna lungc bam tuang di the twna kakhan bam tu ni. Ravguangc guangcdic kam gut khang ai ping di e twna bam tuang cho twmei question ai nthanlou ni pi tuang the. Ravguangc guangcdic khou gulana kathay nthaymei lwmmei nunc sw bam tuang ni, kummei ta kathay thay makmei lwmmei nunc pang sw bam tuang cho twmei question ai nthanlou ni e. Kara karana kakhanlou zau khou, ai Christian akhat swna meic nunc rui Christian twna kaulou biumei maansei akhat sw bam tuang ni, sw mak bam tuang cho twmei question ni karana kakhanlou zau khou twmei salou ni pi tuang the. Meic guayna kakhanlou kan e tw tha ai rui kalumlou puni. Tingpuk kandih bunei ganv chungc damcloumei aniu Pu Ravguangc, ata daina thunc